para sa masa. Okay. Say hi. Ay, hello, may hapon sa inyo ha. Tagalog lang sir. Worldwide to. Magandang hapon. Ayan. Mahirapan tayo. PPP Party List. Ato ni Bay. Ito yung kay Duterte to na party list. Ayun. Magandang hapon po. Kayo po yung representative. Yes. Ayun. Salamat ha. Ayun, PPP. Thank you. Number 2 yan sa balota. Thank you. Ayun. Kasingit. Abang-abang. One more. Sign. Hinahanap ko si Go-Op, saan? Nakita ko ba doon sa taas? Ngayon?